iPhone, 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 iPhone hwnkhe aswk khe kobor wngkha tabukni borok. Pura iPhone hwnkhe thwi phano mano. Hwnkhe aboni bagwino iPhone ni lob ni bagwino tini Tiprajwk, chini Tiprajwk bwrwi, chini Tiprasa, Tiprajwk bwrwi mohai samung sitra khaijakha. Romphre somphre khaijakha. iPhone ni lob bai. Wansa hwnkhe bini dugan Agartala, hwnkhe bo iPhone bo sell khaio, hwnkhe iPhone second hand rok bo phalo. Chini dara masa bo kok saka, dara Simon, hwnkhe bini kok khwnai naidi, hwnkhe pore nono comment khainai sadi. Hwnkhe jara subscribe khaijak hwnkhe subscribe khainai di, like, comment tai share khaidi ani video no. Phaidi hwnkhe video nailaigwna dara Simon tam tam bo kok saka. Belai kheno nangkukmani bo kok saka, hwnkhe jara bono follow khaiya hwnkhe bini Facebook o thangnai follow khaidi dara Simon no. iPhone bwswk kaham brand, Apple khaksa chajak, mo brand no sab siniya tong, ate da. Tripura bo ta user bangkha, agin slai to onek iPhone painai bangkha. Kaham kok, baksa ni income bari tongo, bo pain muchungo pai mano. Ke mo iPhone ni twi se kaisa je incident wngmani, je chini Tiprajwk khoroksa romphrejak hinwi silchamung masa content creator ba bini second hand iPhone rok phalna borok bini dugan rok tongna. Bono phemlogwi iPhone rina hinwi rogo agoligo phari kana, agoligo nuhun kana, hwnkhe aboni pore khai romphrejak hinwi kok silchamung. Police bai romjakha. Bo chaya khaima tongkhai, bo hamya khaima tongkhai, bo strict punishment manna nangnai. Romphre ma to nang nungya haino crime ya bwle. Manna nangnai bo punishment. Tei phano a jaga tei kisa kok sana muchungo. Mo iPhone ni bagwi onek jon ijjat, self respect phalwi ribaikha. iPhone mana bagwi se kubui kok khai. Norok nugwi tongna, bahai chini oro Agartala bo culture wng tongbaikha. Sikla rok specially kaham kwrwng khai ta pora lekha khainani jora se. Enjoy khaina to tongna nwng bike bai gurina, gari bai gurina ako normal. Tei phano bahai bwswk dark jaga sogwi tong as a society. Kebo sanai kwrwi, kebo kutuknai kwrwi, kebo kok tisana kwrwi hinwi lasima to kwrwi wng thangbaikha chini, specially chini Tiprajwk rok. Joto ya hamya tamo choli tong no jotono saimano. Bahai culture wng tokha. Rangni bagwi kubuni dophani borok bai yang thanani, jesa dopha phano wngthun, chwla rok bai tongnani, mwtwi khainani, abo khai common se wng thangkha tabuk. Abo nwng je japan thani a ghotna rok khwnanai, hinkhe buini dopha bai bo aswk khe nugo, nwng mall o thani, yang je japan town o himwi himna thani nwng nuk sinai. Ang khe sao, chwng kun problem kwrwi, nwng jesa dopha phano, nwng jesa English bai phano thani, nwng Japanese bai thani, Korean, jesa bai phano thani nwng. Chini population jodi 2-3 crore rok phano hinkhai, chwng kun theka nangla khamdo. Chini 14, bisi khe bisi 14.5, 15 lakh singnai tabuk joto 19 ta chini tribe miliwi Tiprasa je hinjakmani, ST je hinjakmani chini Tripura o. Population komi thangkha, chwng abono ST reservation mankha. Aswk kosto khe, aswk choba khai, Constitution of India bo chwngno aswk khe reservation rikha. Tak job wngthun, nwng je jaga phano wngthun, reservation manwi no tei kisa Tiprasa rok kuchugo kadruk kadruk wng tong. Hinkhe aboni bai se chwng khai je chini Tiprasa rok chwng khai waisa waisa khe naimaya thang do, Tiprajwk tei kubuni dopha bai thang tongkha. Abo to kirina to kunu se kwrwi kha, sable kirina tong Tiprasa rok na powerless wng thaka. Population kom chini, chwng chini population no banchirna raikhai chwng komor nai, ahin se komorna to nai tokha. Komorna hoite kisa rokha da mano hinwi aboni bai se. Bwrwi rok se chini society ni pillar. Aboni bai se kok hamya rok onek sanai tongo, kok hamya sai to hamwi maya. A ST reservation ni bai se doctor kaham kaham, professor kaham kaham line o thang mano onek jon Tiprajwk rok. Abo chini ancestor rok, chini nana dabra song, chini buma bupha song, struggle khaiwi, choba khaiwi joto chini dophani borok abo manmani se bwla. Abono waste ta khaidi. Abono twi se bui joljak bwla. Tei kaisa kok, kisa rang phaikhe no chini Tiprasa tongna rwngya thango. Ambasa o nukjak khna miya je masa chini chakri jibi, chakri khainani bihik bo lakh lakh rang phunugwi tongo social media o. Tak to bo level o thangkha je kaisa investigation wngna nai tongo, onek kotor level o, atwi hin news rogo khnao. Khe kisa rang phaikheno tongna bo rwngya thango do, show off aswk khaina muchungjago. Nini family no kaham chardi, kaham kanidi, kaham jaga gurina thangdi. Oro nangni social media o phunugwi, buino look phunugwi, views mani nwng tam mana hino. A rang tongo, kaham jaga use khaidi. Hinkhe dolok norok nugwi mankha na video, hinkhe norok bahai wngjakha iPhone ni look bai samung sitra naijakmani kisa comment khainai sadi. Hinkhe erpore jara subscribe khaijak hinkhe subscribe khainai di, like, comment tai share khaidi ani o video no. Hinkhe chini dara Simon Debbarma no bono bo bini page o thangnai follow khaidi. Hinkhe tini bagwi aswk no sinai video.